Anno, Pasha, io, to' è perfetto, mi piace, scicola, no, che io, che è Pasha. Anno, a scusi, ma to' è steduto. Anno, a no, bianchina, to' è Pasha. Anno, Pasha, vìbornì, to' byla, che scicola, a ven si, scicola, super, anno, sì, scicola, holka, Pasha, perfetto, scusiamo è steduto. Anno, vìbornì, non si, anno, super, pes, vìbornì, anno, ja, Pasha, super, no, to' è bomba, scicola, anno, vìbornì, anno, a konec.